ngasi phairen gi humni panba tang kun gu mathoi tha mali singani kun gu taru ing nun ju chake chen mit asigoi ba rasi phul miyam da paudam jari an boine lokhat chaba mes rasi gi phul wakhal thok pada natana miyam gi mateng su phangjaba leng da balan tan sinba ngam jagani yamna nungai jaba numini matam mahan da ba phai lecha pakhang yoina mari phagat kani thoni polam lei asangba kismis bris rasi gi phul angam baga nang na bana naral mayeng taba yaba poram sinbada khantha daba yadaba numini imung manung di wata no mai soidana paksagani lecha pakhang yoina hena asa chawbadi matang sadri thoni polam lei asangba higo mithun rasi gi phul khanba khuding pangani haibadi leite adubu haksang nungai jaba poram sindok pa haiba afaba marup ki mateng phangbadi soide lecha pakhang yoina ikai khumnabi gani thoni polam lei angauba sango karkara sigi phul ningba thungani sendong chauna phangjagani anauba thabak thauramda puning sangba matang sare miwa lauba irang pubadi mangani lecha pakhang yoina mai pakchagani thoni polam lei higo singara sigi phul thauna lingen phudokpa yagani ningan nagano amadi asa chauna manglom da changsillu kanana sulak saba ngamnoidaba numini lecha pakhang yoina mai pakani thoni polam lei angangba kanya rasi phul puning phathana thaupango numit khuding numajing oidabani hayengi khallaga aruba thoramdi lepthokpana asingbu oigani lecha pakhang yoina matam hawan kho thoni polam lei asangba higo tulara sigi phul loksing chawba amadi marum mapangna chanbibana thajadana chawna mai pakpadi soiroi hanthabani khanna usitabadi tawrunu lecha pakhang yoina landabana mai paksagani thoni polam lei higo brisik rasi phul marum mapang amadi mitop ka wakhal tanadaba lerabasu mithoi mihen badi oigani miyam ga loinana chatpana yai phaba hengani lecha pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei higo dhanu rasi gi phul sawba phingba sinda paudana ba amadi hoya pharbugi kanaba leiroi nakan thina naran phoidat pa thokani matam hawan khibana phai lecha pakhang yoina yaka yengna satlu thoni polam lei asangba kismis makara sigi phul harauba khuchau thabagi su kanaba phangjaba imung manungda wakhal tanaba numini yengnabanadi subhannaba honarkani usinaruganu lecha pakhang yoina laibak phagani thoni polam lei asangba higo kumbra sigi phul loksing natana pambai khara taragani achumna mangoinau misang hengat kani panduna lekhiba lal phangnaba honaba matang chagani lecha pakhang yoina mari phaba wali thoni polam lei higo aroi boina lakhat saba minra sigi phul miyam pullaga puning maka lamba henba ningan nadabna oja oithak phangbasu henba parki loksing chawba aphaba numini lecha pakhang yoina ningjaba thungani thoni polam lei angangba thoni polam sing asi sana ningjaba laida soidana baki katpiyu soidana mahei phangjagani matang asida lojari mayam da pijaba ngasi oiba rasifal punawapu abuka hana khurumjari